Si Baraka tombe, je suis sûr. Je l'ai dit comme j'ai toujours dit des choses comme si j'étais en train de prophétiser. Soki Baraka akui, ban, Ndayishimiye a eu officiellement lettre à Tindeli Félix Nabimi Nabitumbana. Si Baraka tombe bien aujourd'hui, officiellement Ndayishimiye Abimi Nabitumba. Vous savez pourquoi? Puisque le Bujumbura sera bloqué 2 fois. Pourquoi? Bujumbura n'aura plus accès au lac Tanganyika. Bujumbura n'aura plus accès à Uvira. Pourquoi? Puisque Uvira dépend du lac Tanganyika. Et si Uvira dépend du lac Tanganyika, prendre Baraka, c'est contrôler tout l'axe qui quitte Uvira, aller vers le Rumonge, au Bujumbura, et tous ces trafics-là. Donc le Burundi sera obligé de discuter avec eux. Laissez-moi quand même que le carburant entre chez moi. Et pour discuter, on va aller dans une phase diplomatique où le Burundi n'aura pas de choix. C'est pourquoi on est en train de bousculer Félix vers le dialogue. Mais on bouscule Félix vers le dialogue trop tard. On a déjà tout perdu. Et je vous dis que si Baraka cède aujourd'hui, bon, attendez-vous demain à la lettre de Ndayishimiye ou à un communiqué, une réunion de crise spéciale. Ndayishimiye dit Nabitoka, Nana Mikono. Il va être posé au Pilato. Nabikuachia. Premièrement, il a perdu beaucoup d'hommes. Secondo, si on bloque Baraka, c'est-à-dire un blocus économique de tout part, il n'a pas d'entrée avec la frontière tanzanienne de son côté. Du côté Burundi, du côté avec le Rwanda, la frontière, il est bloqué. Du côté congolais, on lui a laissé juste la respiration d'Uvira. Et Uvira dépend du port de Kalundu. Maintenant, si on prend Baraka, c'est-à-dire on contrôle tous les navires qui vont à travers le port de Kalundu, on contrôle le mouvement de ces populations, c'est-à-dire même ces soldats qui seront morts au front, qui seront blessés, ne peuvent plus être évacués. Ata yomoko. Ce qui est là qui yombelo salini, ce qui est là Ndayishimiye yombelo salini. Les conséquences de la politique de la quinoiserie. Ça, les conséquences. Je vais y revenir, faire mon analyse par rapport à ça. Les conséquences de faire une politique de Wenge. Les conséquences de gérer la République dans la rue. Quand vous commencez à penser que la République se gère comme si on gère la rue, vous perdez tout. Quand vous pensez que c'est le climat de ce qui se passe là-bas, IDPS Viva, qui vous dicte la diplomatie, qui vous dicte... Quand je vous ai dit le réalisme est une chose importante, il faut être réaliste dans des choses. Vous avez écrit que nous autres, on n'était pas Congolais. Nayebi Sibino nazo répété, Soki Baraka koi pion. Puisque Baraka koi il est là, pas 2 jours, il faut s'attendre la physique. 4 jours, il faut qu'on s'attendre que ba force bendera, ba misisi, ba wapi. Aba garso, banatoka. Munaona zile soda. Silikuwa sema pole pole, musisirike. Tunasumulia tuko bandugu. Tunasumulia tuko bandugu. Haiko vile. Musisirike. Si munaona? Banatoka ngapi kule? 9000. Ona wa FARDC beme wanakufa mu est. Kila siku ni masaa, madesa. Donc, wa sacrifier tu vie ba jeune tu kubure après mutafati dialogue. Pourquoi ça? Turi ni mu Gipupu muhana bita ku secteur, mbese niyo centre ya Gipupu. Irango ayibona niyo ya secteur. Iranga inyuma. Iyi ni isoko ya Gipupu iri ku ruhande, mbese irimo n'umuntu ari hagati. Amazu nayo yose kurangiza muhana. Reka tubande dushimire ku isoko ya Refu. Yego. Uyu ni umunsi wa 5. Abantu bose umuntu kararangiza ijisho ry'iheri heka. Ijisho ry'gerageze werekane abantu kandi nazungurutse. Nareza amasukara hari. Nareza imyunyi hari. Nareza amata hari. Ibintu byose zaremye. Dushimiye Imana kuko Imana ibyo twifuje yabidukoreye. Amen. Ubundi bazaga dutinya kurema hano. Abantu bahembwa ngo jibarema ibibazo ariko Imana irabikemura. Imana yarabikemura. Muhumure isoko izaza hasigaye isoko zibiri. Ibintu bizarema muzoza mugenda mubikandagira nka kurya
ba mukirisitu ngo banyuze mu isoko imwe ngo yimbura kumara ngo bakaza bababwira ngo se abantu bose kandi icyo mbabwira mumenye ko nta nzu n'imwe itaragiye yonyine ikishikira kuzana ibintu ikintu kihari mwirinde kuzana ibeyi ritameze neza Imana itishimira mugurira abantu neza mureke kubagurira mubigisha abantu kumwe isukari tegeri isukari abantu bagiye kwinywa baze bayinywa neza turabashuhuje bakunzi ba Jovio Official 30 aho muherereye mwese. So uyu munsi rero hari amakuru avuga yuko anytime M23 ishobora gufata Baraka. Ibi rero bigaragaza ko nimba Baraka iramutse ifashwe byanze bikunze mwitegure ko wenda Ndayishimiye ashobora kubivamo. Ashobora kuvuga ati Mr. Fachibeto naragufashije narakwitangiye natanze ingabo zarapfuye byagenze gutya 1 2 3 byanze bikunze Ndayishimiye ashobora kubivamo. Kubera iki? Umujyi wa Baraka n'umujyi wa Uvira n'umujyi uri sensitive cyane ku gihugu cy'u Burundi cyangwa se Bujumbura. Gufata Buvira ni ukuvuga ngo no gufata Karemi ufashe Baraka ni ukuvuga ngo ubufashe ibintu byose biri sous control, nta kintu na kimwe kizinjira Rumonge cyangwa se Bujumbura, yaba ari karibira yaba ari business n'undi wari we wese, ni ukuvuga ngo biza bibiri controle, nta kintu kizaba kiri kwinjira Bujumbura. Byanze bikunze aho ngaho Ndayishimiye ashobora kubwira ati ashobora kubwira Fachibeto akamubwira ati aha ndabivamo, kubera ko iyi miji ibiri ni imiji iri sensitive. Mwabonye ukuntu cyagiye Uvira hafashwe Bujumbura, mwakomeje no kumva Evariste Ndayishimiye avuga ati nufata Buvira nanjye ndaca mu Kirundo. Niko ariko bivuga, nuko yarazi neza ko uyu mujyi wa Buvira uri sensitive cyane ku gihugu ciwe cya Buvira, ibicuruzwa amakaribira business ibintu byose biva Buvira byinjira Bujumbura, n'ahantu byegeranye cyane. Ni the same to Baraka gufata Baraka uri sukonto uri control, ikintu cyose kigomba kwinjira Rumonge cyangwa se Buvira cyangwa se kigomba kwinjira Buvira kigomba kwinjira mu Rumonge bizaba biri control na M23. Ni ukuvuga ngo Ndayishimiye byanze bikunze ahangaha agomba guhita avuga ati ahangaha muri economy hazaba crise spéciale cyangwa se ubukene. Nuko nta kintu kizaba kiri kwinjira mu Bujumbura. Byanze bikunze ahangaha Ndayishimiye ashobora kubwira Fachibeto avuga ati no ganira. Ni nayo mpamvu abantu bavuga ati ahangaha bavuga ati Felix Tshisekedi ashobora kuba yifuza kuganira na M23 kubera ko nimba uyu mujyi wa Baraka ubaye tombe byanze bikunze mu Rumonge cyangwa se i Bujumbura bizaba ari crise spéciale ku gihugu cyabo, bizaba biri en danger. Ibi rero turabitegereje kubera ko biragaragara ko M23 icyerekezo cyabo ni Baraka, kandi Baraka bikaba biri gukontororwa byegeranye na Tanzania, ariko Tanzania nta kintu iranabivugaho, ariko bigaragaza ko nimba Baraka ibaye tombe byanze bikunze i Bujumbura baragira crise mu buryo bwa economy, mu buryo bwo gusa n'ubw'umutekano. Ahangaha bikagaragara ko Bujumbura ishobora kuba ifite ihungabana cyane gufatwa kwa Baraka, kuko bizaba biri controle na M23, kandi ibintu byose bicuruzwa business byose gukontorora Tanganyika no gukontorora Buvira no gukontorora ibintu byose bigomba kwinjira za Rumonge. Iyi Tanganyika rero bisa nkaho ariho ruzingiye, kandi Tanganyika igera za Baraka igera za Buvira bizaba biri danger ku gihugu cya Bujumbura cyangwa se i Burundi. Iki gihe rero Bujumbura nimba ifite access kuri Buvira ikogera kandi access kuri Baraka, byanze bikunze Bujumbura ibi byose byabaye bloqué, Bujumbura izaba iri muri danger. Mubyemere ahangaha ni nayo mpamvu wawe ubona ko igihugu cy'u Burundi gufata Buvira no gufata Baraka ni ibibazo bikomeye cyane ku gihugu cy'u Bujumbura, kuko ni imipaka, ni ibintu byegeranye cyane, kandi business zose zica muri iyo miji, kandi
ni ukuvuga rero gufata Baraka nta kintu na kimwe, iyo mihanda yose igomba kwinjira mu Bujumbura cyangwa se Rumongi, nta kintu na kimwe kizaba kiri kwinjira. Byanze bikunze aho ngaha Evariste Ndayishimiye azaba ari muri danger, mu mutekano we muke, cyangwa se n'amaproduit cyangwa se n'amashandize yinjira mu gihugu cya Bujumbura. Aha rero ariko rero wakwibaza ngo se iyi politiki imeze ite? Nimba bagiye kuganira cyangwa se Faci Beto ashobora kwemera ibiganiro, byanze bikunze kubera iki bagiye kuganira n'ubundi abantu bese bamaze gupfa? Kuki bataganiriye mbere? Bya bintu byo kwirindiriza ikintu n'ubundi uzakora. Yes, ahanga niko bigaragara. Byanze bikunze umuvire wa Baraka, vire ya Baraka nibatombe bakemera ibiganiro, wenda mwari mwabonye kuntu cyagiye Buvira byabashe yafashwe, ibibazo biraba, biba ngombwa ko Uburundi buvuga ati nibasubira inyuma, atari uko ni danger. Rero Baraka nayo is next, kandi Baraka gufata Uvira no gufata Baraka the same, ni ibibazo, ni ikibazo kimwe ku Bujumbura. Ariko rero hangaha nibyo bigaragaza ko niki cyabayeho kugira ngo bemere, kandi abantu bamaze gupfa, abantu barashize. Burundi twakomeje kubereka video yatambutse y'abasirikare ba FARDC bamaze gupfa ibihumbi n'ibihumbi ku munsi. Burundi nuko M23 nuko twirwaneho nuko ngo nta badapfa, buri wese arapfa. Ariko se kubera iki bagiye kwemera ubu ngubu kandi imbere bari barazi? Se ni ya politike nyine iri futi cyangwa se y'amafuti? Kwemera ikintu uzakora n'ubundi abantu bapfuye ntacyo bimaze. Wagombaga kwemera mbere abantu batarapfa, batarashira. Mwibaze rero abantu bamaze gupfa hano hantu, hakaba hagiye kuba imishikirano kubera umujyi wa Baraka uri danger ku gihugu cy'u Burundi cyangwa se na Buvira. Niyo mpamvu mwabonye ko M23 yasubiye inyuma ireka Buvira, ariko tageti yari Baraka, tageti yari ngo tufashe Baraka no gufata Kareme, no kuja Baraka uja Kareme. Mwumvishe n'aya magambo ya Colonel Rugaba avuga ati bari abaturage bacu bo mu Bibogogwe nabo turabakeneye, n'abacu Bibogobogo Baraka. Cyaze bikunze mwabonye ko na Gipupu yari sous contrôle na FARDC na Wazalendo, ariko kuri ubu ngubu yabaye contrôle na Twirwaneho. Ibi ni ibimenyetso rero bigaragaza ko iyi ntambara atari uko nibatemera ibiganiro igihugu cyose kiraba barikanize cyangwa se gishobora no guterwa mu buryo butandukanye. Turamenya za Kisangani ngo zahe na hehe, ariko byanze bikunze Baraka iri muri danger, birafekta igihugu cy'u Burundi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, muri ekonomi, mu mutekano. Mbese Abarundi cyangwa se Bujumbura Gitega iri mu mazi abira. Kuba ubu ngubu Baraka ishobora guterwa igafatwa, byanze bikunze Bujumbura izaba iri mu mazi abira. Mwabonye ko mu minsi yashize yuko twabonye n'agatanu ko mu Minembwe Karemwe, mwabonye abasaza bavuga yuko amasukari yagabanutse, imyunyu ihari, buri kimwe cyose kirari. Kandi mwabonye ko hari abantu benshi batandukanye bagaragaza ibyishimo yuko nyamara ibi bintu Faci yaba yarabitangije ni jokes, ariko ndabona bikomeje gufata anytime igihugu ashobora no kugira gute no kumanika amaboko cyangwa se akabivamo. Natemera imishikirano, igihugu cy'u Burundi kizaba kiri muri danger kubera umujyi wa Baraka. Erega na Buvira byanze bikunze ntabwo wavuga ngo bazayisubiramo cyangwa se ntibazayisubiramo, ariko nimba umujyi wa Baraka uzaba uri contrôle, bizafekta Buvira, bizafekta Bujumbura. Ni nayo mpamvu bavuga ati ahangaha Ndayishimiye ashobora guhita bivamo, agatabwira ati Faci Beto akavuga ati wewe naragufashije, narakwitangiye, none mbivuyemo. Bigaragaza ko twabonye na Twitter ya Rugabo agaragaza ko Kipupu Kiseketi tombe FARDC FDLR takataka waza so tu dala de badani, agaragaza yuko ibi byose byabaye contrôle, Kipupu byabaye contrôle na
na twirwaneho M23 sous protection de l'air sécurité de asire. Iyi ni Gifaransa yanditse suko tutakizi, ariko ashaka kugaragaza ukuntu aho hose Gipupu byabaye contrôlé na iyi ni Twitter yiwe ndi gusoma, byabaye contrôlé na MRDP M23. So guys, abantu rero benshi barabona ko intambara ahubwo nibwo igiye gutangira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ntawe uramenya rero. Niyo mpamvu bakeka yuko wenda kubera iki Faci Beto yaba agiye kwemera ibiganiro. Natabyemera Baraka iraba contrôlé na M23 na twirwaneho. Bakunzi ba Jove F30, ebi muduhereza ibitekerezo hano uko byifashe. Turabakunda, mudukore subscribe, like, comment, nyabona. Asante.